tisa. Ei, ei, ang ko. Ani bwswk phan tong norok sisi siya. Sika bwswk phan tong. Tubdi abo. Ang ko. Ang romon kone. Ei, ang ko. Ei, nwng ko. Tamo. Barare. Sar de. Sar de. Sar de. Ei, ni mung tamo. Ko ni mung tamo. Ko ni tamo. Ko ni soi tamo. Sai mere norok. Tamo. Tamo. Ei, ni mung soi tamo. Ni mung soi tamo. Ang Obiram montri ni bwsla kusu. Bumung tamo. Bumung tamo sare. Tamo bumung. Nini bumung tamo sare. Norok sai mano. Sai maya song. Sare. Sare. Nini Obiram ni bwsla kusu sare. Sare, sare. Go ya go go no go. Go amo bwsla. Eh. Eh, nwng sabo? Nwng sabo? Eh, nini bumung tamo sare. Ang tak, tak, tak. Ani bwswk phan tong. Thu, thu. Montri bari ni lagri khibano. Montri bari. Nini totra drak. Nini totra drak. Montri bari ni lagri khibano. Nini totra drak. Bo bibuti drak. Bwrwi no komjor khlai rwnai. Drak. Norok drak. Bwrwi no komjor khlai rwnai. Beheya. Drak. Ani bwrwi no tangwi norok komjor khlai. Bo tani bihik no nanai. Lucha. Lucha. Ei. Bibuti da nini bumo. Eh, Bibuti. Bibuti. Thik Bibuti. Eh, Bibuti, ah. Montri Obiram ni bwsa Bibuti. Oi, Somir ni buphayung Bibuti. Eh, Bibuti. Ang Bibuti. Ei, beheya. Ang Bibuti. Ei, montro kra. Haram jata, haram jata. Tabudi, tabudi, tabudi. Tabudi, tabudi. Ok, ok, ok. Haram jata. Haram jata, corona. Norok lo ang debra yasa se rom le. Ei. Bibuti. Chup. Ei, chup. Bibuti. Ani montro bai nongno jotono khai khibainai. Ani montro bai nongno jotono khai khibainai. Thur, thur, thur. Thur biya. Ani montro. Thur biya. Ani montro. Nini montro ani latho. Ang debra sromo debra. Ani montro bai jotono sorbonash khai khibainai. Ei, nini montro kaisa latho. Druk totra ma sonai. Nwng phainani. Phaidi. Jotono sorbonash khai khibainai. Phaidi. Jotono no. Se, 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 se. Latha, nono lathini luikhok sobai rohorno. Luikhok. Biya. Maya nang. Thut. Nang maya. Thut. Biya. Thut. Biya. Ye. Thut. Thut. Biya. Thut. Biya. Saram dana biya. Biya. Phu. Biya. Ni khorang bai sare. Nang o bono sorno bono nang sakha. Sorno no. Tam nang sai tongmani se joto kok no nang no. Nang no joto kok sawi ya dera wi thangka. Hai se. Bui nuk bai khe dana. Nang samani se chaliya. Ga ga khe tei sab sab no chala khuna. O sorry hamya ma thamna no chabi chanai. Na. Bom de khe chanai. Bono chabi bongno chaya sang santi se ma. Nang o chawi bo jana tongnai sa. Bongni guni yang bini buja khana bole. Eh, ka boro tongnai sa. Chunang ni guni yang buja khana chunang. Bini bwsajwk no ses khai khina sutrani bwsajwk no. Eh, nang chawi boro thanai? Chawi boro thanai sare. Shokti bari o sini shokti. Eh, chai bai nang boro thanai. Sini shokti bari o. Glak khai sasuri khai. Sini shokti bari o. Eh. Glak khai sasuri khai. Sutrani ni bwsajwk no chai miya kha ang bo swkaliya. Hai se. Nini, nini khe totra truk. Sutrani se ano bunai bahar khaiya. Ano khe kerosene twi phai khe kirijago. Dosjoni bwsa sutrani se ano bunai. Ano khe kerosene twi phai khe kirijago. Dati phai khe kirijago. Hai tang khori, hai tang khori. Nini nahano jona ses khai no. Nang sini yakna. Ei! Ei! Ake bo phan lor gathang biko tong sa lor gathang. Suturani ni bwsajwkno chawi nwng bo jaga tongnai. Sala. Ses khai khibinai. Ni Suturani bwsajwkno chai nwng boro tongnai. Shokti bari nai ani. Druk khai sasu purka. Boro tongnai. Sajunani khomota kwrwi ta. Khomota kwrwi. Khomota kwrwi. Bui bono nai tong. Sara duniya nini nok ses wngmani khomota kwrwi. Behiya. Norok wansuk ang legi tongo. Nukha ang bujak thanai. Bwrwi nukha da. Sisi siya. Rodik sinalo rodik. Sinalo rodik. Rodik. Rodik sinalo. Rodik. Norok sisi siya ani shokti bwswk to. Baba ani chwla bai ang ekator wngwi thangkha. Phaila, phaila. Norok ano ang se dol tong paiya. Norok ano se dol tong paiya ani shokti no. Ai nono gero philongo roman tamo kha kha. Nono bangsa rok thumjak ya blasa. Abo buini bwskango no mana se kari. Norok se bwrwi no buthari to, bwrwi no buthari, bwrwi no buthari. Hey! Ai, bulo. Gindan hari, gindan hari de, khakla ko. Romwi khe, romwi tong di. Abdullah sir. Ha? Abdullah ha, yang itu betul bisa ya, Pak. Soindi, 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 soindi. Hey, hey, mora nang sa, hey, mora nang sa, sepi tong khayu ka. Soindi, soindi. Soindi. Hey. Hey. O mayo. O dogra. O mora nang sa, o mora nang sa, o mora nang sa, o mora nang sa, o mora nang ma, o mora nang ma. Ai, kama khai. Hamo hori mai amung sukar na kita musine. Emne to swkal amtwikhe phaiwi bong khaklabo kabui borokno amtwikhe kosto rwi tongo. Hwnkhe tabuk khe to agi to swkal je tini ghotona wngmani abo wngkha chwng jano swkal wng sondo khaimani abo bai tei khoroksa Bibhuti hinwi sai tongkha habwi bong sorio habwi. Hwnkhe o sorio habwi phaikheno bongni jala pura khaklap kaphai po, wngkha po sesmuso norok nijibo nuklang khna, bumung se saka, ang se khaio, hai khaio hwnwi gosi tongo. Tini prai o koto Bonali bo to ek bosor ni upor. Erpore wngkha Mosumi, Mosumi to sao to tongma se bwsai rok ni aro amtwi ghotona wngwi bwsai phone khai sarkha na phaikha di hwnwi. Hwnkhe chwng baddo wngwi south ni se tubui phai oro iko hai khe. Doctor twlang khe doctor sao, "Rugi se kwrwi tamno wngkha, wngkha nai bithi rwnai," hinwi. Hwnkhe ei obostha choli tongo, tini osojjo wng laikha. Tamo khe aboni wngkha uddar wngnai chwng kunu phano buji maya wng tongo. Tamo kwlai je wngnai rok khe? Obo khe ani yangprangjwk kwlaio. Obo ta. Kwnwi ni yangprangjwk no, obo khe ani kaka ni bwsajwk wngkha ta, abo khe ani saikat yangprangjwk. Ayang sorok ayang na tei khoroksa abo ani yangprangjwk no. O tinjon no bo to Delhi porina thangma se, pora pori yakarwi ma phaikha. Aro wngwi ses meso khobor rwui yakui bupha niji waisa ni emergency wngkha twlangwi thangwi tubui ma phaikha oro. Aro kunu se khaimaya hwnkhe. Karon hostel o tongmani. Hwnkhe abo tubui phaikha, Delhi ni tubui ma phaikha, pora pora ses, totally ses. Hwnkhe ei amtwi obostha choli tongo tabuk. Bwswk balok kha? Balok kha, biko bo to iko bosor ni upor wngkha. Hwnkhe obo bosor ni upor wngkha 6 theke 7 mas wngmano. Tabuk Mosumi khe 6 theke 7 mas. Ayang sorok nai tei. Abo khe to iko nini, bo phaimani bini bibini kalbani swkang, onek swkang, bosor kaisa hai swkang. Hwnkhe prai der bosor hai amtwi wngjak. Chwng salaiya, kunu salaiya. Chwng to, chwng je mamani, chwng to Hindu rok ochai no bises thango hwnwi ko ochai mwtai twtai rwi pai hajar hajar rang twi tongo. Doctor twlang khe sao rogi kwrwi, rog kwrwi. Tei abo je borokno norok suspect khaimani ba je borokni bumung sajakmani tamo kwlai bo bai khe? Borok tabuk bukhuk se, tabuk romdi, eko Mosumi ni khe jethi. Mosumi ni khe jethi, jotoni jethi ni kwlaio, borok takhuk bukhuk bwsa takhuk bukhuk mang se. Amtwi ta je khai wngkha khainai no. Tabuk je Bibhuti hinjaknai bobo je o rugi sata je samani bo, Bibhuti se ang hinwi nijibo gosi nokbo nukha, aboni se chwng nok nukha short. Abo khe bini kaka kwlaio. Tabuk chini ko agini montri wngkha bwsla ta. Hwnkhe o bwrwi je tabuk hospital twlangjaknai bo khe tamo kwlai? Abo jethi kwlaio bong je, tabuk o rugini jethi. Bini bumung khe tamo? Be Phul Kumari. Bibhuti ni bumung Khumani ba tangwi tini khe o Phul Kumari no ba romlaima kwlai kha? Phul Kumari, puila Phul Kumari sao, ba ang Phul Kumari se hin tongo. Bibhuti bai Phul Kumari hin sai tongo. Bibhuti bai Phul Kumari khe tamo? Borok bachwi. Bara bai tabuk, bachwi. Mane boni tabuk takhuk bukhukni bachwi wng lai kha ta borok. Tabuk bini jethani bahamjwk wngkha ta, tabuk Phul Kumari khe. Tar mane borok kwnwi kwtham, kwnwi mili khai tongo. Amtwi no sai tong bole borok to. Bong sorio hapkheno, rugini sori hapkheno, borok niji sai tongo chwng hai hai hinwi. Hwnkhe to abo to taibo swkang bo nukha, naikha, nuklangkha, onake bomtwi bomtwi khe borok gosi tong. Thaiching bo to, ha? Police phai tamo saka? Police to saka bono kisa wngkha di hwnwi. Police to sir, emne to sir bai kaham khe malai maya kho. Roton, aya, oko. Hey. Hey. Kumari Debbarma. Para khe? Para biko Chitron Kupura ta. Tamung sa nwng? Ha? Tamung? Ang de. Ma, borok twi salaimani tabuk simiya. Tamsan? Borok twi salaimani tabuk simiya. Bong bwsa luma bo saimaya, bwsa lumya bo saimaya, bo saimaya. Ma. Tamo kha tini? Tini khai, ano, petrol tubu di, petrol hwno kha, hwnkhe bono tractor rok chalokmani da, petrol sanbai hinwi tong ta. Hwnkhe, o Pintu songno ro thangwi phaimani, hwnkhe, Satrai sogwi nogo habwi tongkha, hwnkhe TV kisa nai tongmale ho, ho, ho khwnao. Hwnkhe tamo wngwi ho, ho wngkha hwnwi. Tei. Tong, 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 tong. Tei. Tei kisa kharmani tong. Wngkha de. Sa phai ang khe. Wngkha abtwi wngkha, wngkha doga phiyogwi yang nophang twi kok sao kata norok tamo wngma kwlai kha abo langkano. Uli sama parani borokno nugwi salai di. Norok abono tamo nacho salaina nangkha ba? Hwnwi hwnkha ta, ang khlaima gwnang khe se angbo kirina bwle, ha? Ang khlaima kwrwi hwnkhe ang tamoni aswk nongno ang kiri tongna kok kwlai khe ba hwnwi ang hwnkha ta. Sai se malai liya, o morajwkma nono kosongni khe rwnani nokho de hwnwi je phailaio, uaising doga rok, tin rok. Hwnkhe Bibhuti phungo phaio. Phungo da phaikhe mang sai se maliya. Miya da phaikhe mung. Miya se phaikhe na. Hwnkhe bo oro haplang ta bini aro phaimani. Hwnkhe oro haplang ka hwnkhe twi rok no nungwi thango. Hwnkhe miya khai ang mai chi tongo. Tamo wngkha nono? Hwnkhe abo se bo bukung phung phung laiya ta thangkha ta bini bo nogo phaima ba o aro ni Bibhuti montri ni bwsala. Hwnkhe phaiwi twi rok nung thango hwnkhe borok bai kok se saya hwnkhe bo phaikhe hwnkhe oro ha habwi twi rok nungwi achugwi cha rok nungwi thang ta. Abo se borok o ma o chwla bai tongo, borok bo lengti khe ba boni bwsarokno ang bo totoroi sebwi bo latrine bisingo se huijagwi tongo hwnwi je latrine bo bokhok lai bai khe tamo bo khlai bai khe ang sai manliya o mayo. Saba bo? Ego kisino songrok o ma jotono thupsani bahan. Borok tabukni simi omo twi hwn khlaimani salaimani ang saimanya ta ano hwno hwnwi. Tamo hwn? Swkal hwno. Hwnkhe ang swkal bo saimanya, mwtai bo saimanya ang. Hwnkhe borok khe jemai pore ano swkal mang hwno. Hwnkhe ang tangwi nwng khe goirogwi tongkha? O ma ano bulaimani sai manliya, iko tal kalo rok bo baimani. Tam bai bukha? Tamo bai bukha, puila khe tos bai buma nukha, hwnkhe Krishna hwnkhe da twi hai mo tana nai tongkha. Ai rong bo kisa. Boro boro bukha. O ma sai mani ang waisa na phita ang tamo bukha lama o khiklai. Boro bang song basa de, basa ga de, basa sikan sa de. Yo ma yo. Nor boro tongo. Basa mali ya to. Sata ga de babu. Kha. Tini oro phaimanjak phainai joto media rokno bo ang puilano khulumung janogo, ani kha bai khuk bai. Tai swngcharni rajyoni borok je tongnai, bono bo ang hambai janogo. Ang tini oro nong tini phaimanjak kha Champaknagar Chintram Kobra para o. Thanai 29 tarik, 29/5/2020, Sukrobarni dino. Bwrwi masano swkal koloma hwnwi, o, gotona wngmani twi. Aboni bagwi ang kisa oro kok sana ma phaikha. Apnarok bwskango uposthit wngwi. Tamoni hwnba? Mung ni jing si saka mung saka di. Tamoni hwnba? O beparo oro ani mung kaisa siljak tongma bai o gotona o ang nije tini apnarok bwskango hajir mankha. Tamo hwnwi tabuk tei hai jora je gotona a dino wngkha, a gotonani je bumung je Phul Kumari Debbarma, bo wngkha je ani bachwi okra, ani jethani hamjwk okra, ebong bo jokhon oro kaijak phaiphuru chwng se kaham khe siya kho. Hamjwk okra chini palani sobse bo jotoni okra, ebong ang uansugo nije nije chini palani tei nokni bo nukhungni bo okra hwnkha khe ani mani sopan. Ang bini ghotna wngmani bo chwng saimanya. Pore ang saimankha media ni maidhyome, viral wngmani maidhyome ang sompurno tothyo nawi tini absong bwskango obo thangna muchungkha. Je ghotona no twi wngkha, o ghotona ani para bo Chintaramni no, ang Chintaramni borok no, ani bumung Bibhuti Debbarma, son of late Abhiram Debbarma, ang bini sobse konishto putro, chwng tin bhai dui bonni, bhai bon mili chwng tongo. A ghotona tei ano jorikha, ei swkal koloma hwnwi. Apni songbo nukha na, bibinno media ni maidhyome, bibinno Facebook, WhatsApp, onek kisu nukha. Potro potrika bo rikha, ei protibadi kolom rogo bo nukha, tamo daini opobad hwnwi. Aborokno ang nai paimani pore, je ghotona wngkha, a ghotona o ang sompurno jukto kwrwi, tamoni hwnwi chini Champaknagar elakani ki wansa, ki toksa, chwng chini para saimano, chini nogo kebo tongya. Chwng jotono sorkari chakri khaio, chakri sutre bibhinno jaga tongo. Ebong agi maje moddhe ani ama tongo, ani no chini nok kwchamo. Ama goto bosoro November maso stroke wngma bai. Abono chwng Agartala ani dada kwchar nogo tongo. Ani dada kwchar Santi Bazaro oro transfer wngwi chakri khai tongo. Ani dada okra si Somir Debbarma. Bo nije tabuk hamya. Onek dirgo din bisnao tongo achugwi. Ebong ang tongo present Mandai o, nije Mandai block o tongphuru ang kisa jaga pai aro tongkha. A subade nokni joto nainani bagwi, joto kisu nainani bagwi, tongnani bagwi ang ai Mandai twi laisiwi no khaio. Tamani bortoman present posting Belbari block o tongmani bagwi ang gana hwnwi ang kisa nok rwma naikolo thango phaio. Tai somoi somoi o bini nogo chwng chabi rok kwlangjago, lama kina nok hwnwi. Onek somoi bachwi ba kok rok saka twi rok nwi khe bo chwng twi rok nwng thango. Tar mane ene je ang aro je ghontar bo ghonta chwng tongo, thango. Tabuk to corona ni jug, lockdown ni jug. Sonda 7ta ni pore bui tongwi si maya. A jaga bomtwi khe wngkha, chini bumung phaikha chwng bo saimanya. Emo je ghotona ni dino ang nije Mandai o ani bwrwi kusuno twi private o 4ta somoi poriwi tongwi. Porimani pore ang nogo phaikha 5:30, nogo tongkha, tongkha chakha. Abong ghotonani pore bini bwsajwk se Monju Debbarma Phul Kumar ni bwsajwk Mandai o chini nogo habwi sai kwlangkha, ani amano bui hai khaikha, norok khwna phai naiphaidi. Abo chwng saimano je o ghotona. Kintu tophubo chwng saimanya je viral wngmani. Facebook o, cable TV rok bebak wngmani ang kunu saimanya. Tain din phungo ano bui phone khaiwi ano saka, tamo wngkha obo. Chwng je borok bai borok ghotona wngkha, borok ek sontanni, ek buma bupha kaisani bwsarok borok, buma bupha kaisani no hamjwk borok bo. Je nok wngkha Phul Kumari Debbarma, o Phul Kumari Debbarma wngkha je wngjanai bini bachwi okra. Je kolopjakmani wngkha bini buprangni bwsarok. Bini buprangni bwsarok. Arun Debbarmani bwsarok. O bini wngnani bumani bumung khe Roboti Debbarma. Roboti Debbarma wngkha buprangni bihik, bo khai bini bubachwi kwlai kha ta, Phul Kumari Debbarma. Bini bwsai kwrwi brain tumor wng thwikha, bini koyek bosor age. A subade to chwng emon chwng a borok rok bai chwng kunu lenden bo kwrwi, jaga twi bo problem kwrwi, rang puisa twi bo problem kwrwi, chwng bai kunu bibad se kwrwi. Abo tarpore chwng thabo thangya, thangna somoi bo kwrwi, borok bai chwng jogajog bo kwrwi. Onek din dhori no. Je chwng o ghotona rok bo chwng kunu sai bo maya. Chwng o ghotona twi ochar wng nang thangkha obo khwnama pore. Tabuk ang media ni madhyome koina naio ektai jinis. Chini je ani babu je montri tong thangmani pore aswk bosor bini man sonman tongmano borok bina proof e, bina jachai khaiwi chini je ekdom sinno sara khai khibaikha, a man somman ni chini daiboddo sabo nanai. Je je complaint bumung nakha je viral no nukkhana, swkal kolopjak, swkal jera khai hwnwi. Swkal kolopjakma khe buma bwsano jera khailaina. Swkal kolopjak khe ochai bo kwrwi, borok nok kaisa nokno khailaio, bong nok kaisa nokno nailaio. Abo to chwng ochano naikha, abo to mone khai drama, natok, obinoy. Wngwi tongkha khe, kotodin age norok gotona wngkha, nini bubachi borok kotodin jora tonglaikha, kotodin jora borok bini bachi songbo bibad wnglai tong. Salsa phano to chwng khnaya kho, thangjak thangma phaimani ani para ang thang phano khnaya kho je tini bini bagwi tini samajik bichar ma wngnai, ponchayat o bichar wngnai, kotodin ang borok dakhok kha, dakhok ya kho. Gana bo mondir tongo, ashram kotorma. Etodin jori wngwi tongkha khe gotona ashram o phano tangwi borok thangwi naijak ya. Ha? Ani proshno kha hai. Gotona ni pore tabuk khnao bongni onek somosya phaijak. Tamo somosya? Wngwi tongma tongkha khe elaka baising janok di. Ponchayat madhyome bichar bichar khaidi, samajik solution soba khaidi, salesi soba khaidi. Tapor se jaga phainai bwle. Ang ani nogo ang thango phaio. Ning bai nwng bo bai borok dui bai ni bwsa birod wngma to chwng aro jorito ya. Abo to bongni bepar. Ang chwng bai birod kwrwi jehetu chwng onse bachi okra ba manwi soman ba thangwi kokrok sajak twi rok nungkhe tong nini phai abo bo chwng somoi somoi ani poribar ni bwsa bwtwi twi thango nogo kheto rok naio, jaga rok naio, nok rok thik da tong naio. Ebong aswkni chini kam tamo nogo chwng tobo tongya. Chwng kebo nogo bo thuya. Onek dirgo din din thuya. Ebong abo sana thakai ang nije to 97 ni pore ang Mandai chini Mandai tongmani pore ani kamio ang khub kom no waisa mani thuo abo bo. Nokni bwsa bwtwi tlang thai kuno occasion no wngkha kai, nogo kuno onusthan wngkha kai, chwng horsa rok thwi phaio. Abo Agartala ni phano dara song samung maga thango, bai song bo thango, amtwi se. Chwng da aro thango regular abo bung kok, chwng regular bo nogo thangya. Bishes khe gono gono phano ma thango. Nijini jaga tongma ba, achaimani jaga ba, ani nok to tong phularo, nok tongo, jaga tongo, pukri tongo, bir kotor kotor tong khali, ha? Tar mane je ang bo bai jorito abo to kok ya ble. Khaina thangkhe proof khaitung ta bo, bono tamo wngkha. Ebong o bepar chwng, ei je manhani wngmani pore chwng tabuk bini birudde manhani case khainai. Sorkar no bo sanai, obo hai selengma sincha manwi rokno yakarna wngthung, ebong jara khaikha borokni proti action wngna wngthung, obo hai chwng tabuk tribal somajo chwng bwswk kusanskar aboddo. Chwng je tabuk bo jaga tongkha, tabuk onek buini jati agok thamikha, tabuk bigyan jug, tabuk bo kebo kebo mongolo se space station o khainai tongkha, tongna chana ja khai tongkha, chwng khe tabuk corona jora o samajik ni bagwi bai ba bai bulailai tongkha. Bai ba bai bulaiya, buma bwsa bulai ri kwthar yang tongkha tamo o swkalni opobad rilaio jaga jaga. Ang khnaya kho aaj porjonto swkalni kunu proof wngkha, kunu bichar wngkha ang nukya kho. Ang onek khnakha swkalni tei borok bwtharni tei kebo kebo jail o 8 bosor 10 bosor khatibo ma tongkha. Abo hai ghotona tabuk choli tongo. Je jagao je kunu borok phano khaitung, suspect khaitung, bono haino khaimaya ble. Nangkhe bini bagwi ain tongo, elaka basi tongo, protibesi tongo, bo phunuk thung ta, bo jaga chwng tamo wngkha, ha? Kintu ang tini obo bo teibo repeat khe sana muchungo, chini harimani man sonman, ani babuni no opoman khaimani, ani babu thwi thangjak oro tini 1988 o thwio, prothom jut sorkar phaiphuru, ani babu 10 bosor cabinet minister tonglakha. Oboni opoman, obo je manhani, tini baibo chwng ta society rokna bagwi jala duna tongkha. Chwngno borok kwbangma borok phone khai tongo, message rwi tongo, chwng tongna chana jontro nangsukha, jebhabe borok viral khaikha, aboni chwng protikar naio, ebong aboni daibotto sabo nanai tabuk. Ang abo mongthini bo swngna muchungo, daibotto nana nangnai, chwng manhani case khainai, abo no doubt, ebong idaning no chwng amo khainai, case khainai, chwng podokkhep nai khibkha, ebong o beparo ang nije bo sompurno abo bagwi jukto kwrwi, jorito bo kwrwi, boro ang rwngma tongkha, boro phunukthung, boro rwng, boro swrwng phunukthung, bo jaga thangwi rwngkha, bo ochai thang swrwngkha, boro sana nangnai ble, ano sakhai tongya ble. Ang jebhabe kichu kichu video bongni viral wngma naikha, mone hoi jemon buma bwsano khuk twi sarok. Swkal kolobmani no, swkal lobmani no jinis ba ochai bono se gosiri maya ble. Ha? Bai khe jera khakar sabo tong, borok no kaisa borok mang. Emon jano khaikha, joto jobab nanai, swngnai, ungkuluk ungkuluk borok mang. Ha? Face to face kwrwi. Tamno swngkha borok, sabo khai, sabo bung phaikha, ano mang. Ang borok bai je bo din tong, borok bini bwsa bwtwi kaima jora bo chwng attend kwrwi, bongni bwlaima jora bo attend kwrwi, borok bai bai jero kunu jaga bibad rok nai tong khe bongni bepar. Kintu wngma pore chwng khanao. Chwng station bo tongya jehetu. Abo tongwi ni maya ble. Station tongkhai, ba nokhla kaisa nok tongkha kai, tongphano mankhamu ba, borano suspect ba khai mankhamu. A chini tongni joto borok se Agartala shift wngjak. He? Pirjakma se chwng, jehetu chakri khainai mang. Abo tongnani sombhob ya. Ebong ei beparo no ang tei se koimung naio je, o beparo chwng sorkarno bo koinai, omono susto bichar wngna thung, abo hai ghotona selengmani sini khe yakar nang thung, ebong oboni ekdom kora action wngna nang thung. Ang jonogon koinai abo hai ghotona rokno joto dol boddo miliwi bongni proti dikkar ma janoknai, naskimung ma janoknai. Ebong abo wngya khai tini onek borok bwrwi chwrai bwsai kwrwi randi jwngma chwng. Ekta randi bwrwino nokni sokle bu hwnwi chwng khnao. Achung thangbo tei bo nukni yakho. Abo hai borok rokno omtwi bahut ghotona tongo tini, omtwi khe butharjakha, toktharjakha, ha? Kunu somosya somadhan kwrwi. Kintu je thwikha bini bwsa bwtwi rok kintu bahut kosto khe tabuk choli tongo. O daini opobad, swkal opobad riwi. A jinis no dur khaina khe elakabasi rut khai bachana nangnai, emon phunukna nangnai, nwng sabono khai, bo sabo sabono khaikha, sab sabono silka. Oro to baireno ani amano ang nije khaio hwnwi, ani darano ang nije khaio rok hwnwi. Abo tamo ba? Bai bai no swkaknani, bai bon no swkaknani, buma bwsano swkaknani, bibad khaiwi. Abo wngkha main policy, tei kichu ang mone khaiya, bongni je kok moto nungma ta. Karon bo bai chwng kunu lenden kwrwi ble. Chwng bo kunu somporko kwrwi ble, ang je bini rang nai chakha, riya abtwi riya ble, kheto sekjak abo ya ble. Emon chwng bai boni moddhe tabuksa porjonto, wngswk jora boyos wngkha, tabukswk jora chwng jaga jomiti kunu alochona se khaiya. Actually kunu jogajog kwrwi, chwng bongno thabo thangya, habo phaiya. Chwng tongo, chini bai chwng besto wngwi, bongni bisingo walai laiwi, borok bai bon tamo wnglaikha abo chwng saibo maya. He, ani kok khai, borok ano je suspect khaikha, borok ano phunuk thung ta, borok tamo tong. Phunuk thung borok, ani tamo dus khaima tong bong proti, he? Ani kok khai je norok je phunuk kha khe phunuk di clear khai, jonogono phunuk di tamo tong kwrwi. Samno tamo chwng buna thangkha, samno tamo tongna thangkha, chwng to kebo borok bwswk kwrwi khai. Bongni kunu bwsa bwtwini kalbai rogo bo chwng thangya. He, chwng sompurno borok bai separate suja kok. Chwng dirgo din thangya. Chwng borok bai kunu birod bo kwrwi, bongtwi naichama bo kwrwi, jaga sekchama bo kwrwi, nok sekchama bo kwrwi, kunma kwrwi sini. Borok no abo suspect khaima tongya ble. Abo bongni nok kaisani bepar. Abo borok bai boni bepar. Borok bai bini bepar. Abo chini bepar ya. Acha, tabuk nwng to sao nwng Mandai tongo, even nini nukhungni borok bo Agartala rogo tong tongo. Phiya tabuk je jaga patimung wngmani, tabuk Chintaram Kobra Para. A kamio to norokni agi nok tongmani aro. Tabuk bo tongo. Tabuk bo tongo, tak sab sab tong tongo. Chini kebo kwrwi chini nogo. Bwswk balok khna am tamo? Chini mane amo to age maje moddhe tongo. Abo thabo chwng thango maje moddhe. Am ta rok somoi mankhe thango, kumui song thango, thango. Amo stroke wngmani pore totally sompurno khali ya nok. Tabuk te 6-7 mas choli tongo. Bosor kaisa kaisa ama stroke wngma pore ama aboni dara dara tongo. Borok bai khe gana gana nok da, ari da? Ani bongni pore chini nok. Ari? Ari mane hachalo chwng bai, aswk bai o. Dhoro na 50 bosor, 50 bosor tongo. Tabuk je silchajaknai nukhung bai nok nukhung khe kunu jati gosti ni amai kunu jati. Jati gosti bolte je nukhung tabuk silchajaknai, bo wngkha chini parani hinmano chini gostini ani jethani hamjwk okra. He, abo parani bo okra hamjwk. He, ani bachai kwlai. Kebo ya. Ani babuni darani bahamjwk. Tabuk je silchaknai bini bumung de case khainai norok? Ha? Bini bumung case rok de khaikha? Borok. Je silchakmung. Saboni bumung case khai. Saboni bumung. Ang tabuk bo khaiya phu. Tabuk oboni pore ang khainai. Ang to khainai, ang keboni biruddhe si ang saya ani je ani mung silchaka. O silchanani mung ang manhani case khainai. Tamo tongwi ano norok ano suspect khai. Ani bagwi je, ani je eto viral khe rikha ani mungwi, tamo norok ani ukulok tamo uddesho tong. Abono borok sothik proman ni nangthung. Sothik proman ni nangthung. chwng manhani case khainai. Je nini bumung silchanai bini mung. Jotono ang rwnai. Je bujaknai bini pokho bo thangya, je bunai bini pokho bo thangya, ani mungwi tang silchaka, abono sompurno susto todonto nai tabuk. Chwng tabuk sujai tongna khub osubida wng tongkha chwng somajo. Chwngno daily no phone o hei sao, hei paio. Ang tabuk jibonni ata asongkha wng thangkha. Jekunu se ano hamla khai mano. Jekunu blame khe ano buthar man mano, ha? Ang tabuk borok tongnai, ha? O dai sabo danai. Emon chwng je opoman wngmani, manhani wngmani, ase ani babu ni amol simi sonman thangmani, o sonman twiyo chwng, twiyo je chwng kochok rohormani. O kochokmani dai bo to sabo nanai. Bo to silchaka, satung ta borokno sabo dai nanai. Chwng to tei kisa khnakha je patimung wngma dino, borokni bachwi kotor je tong se bono Phulkumari Debbarma. Bono thangwi butok khailaikha. A jaga ki o je silchanai nukhungni borok simi tong naki kamini borok rok bo tong? Dekho, je dini ghotona wngkha 29 tarik, a dino ang aro kunu kwrwi. Ang phungo para thangwi ani kheto jumi nai phaikha, ani nogo kaisa gate swkang wani khwnwi tongmani mistri phano phailiya. Ang naibai kheno phaikha, office o thangkha, office ni pora Mandai o 4ta 5o sogwikha. Ang tei kunu hasa hapliya, ang para to thang thaliya, a dino para thangwi tei Mandai thangwi ang chwraino 4ta 10 o thangwi private pori thwngkha, 5:30 suti wngkha, abo nogo tongkha aswk no bwrang. Borok buda bula kha bwla ang kunu man saimanya. Ulo khwnao. Ang ulo khwnao, bwsajwk, bwsajwk chini nogo habwi sai kwlang. Amano bui hai tongkha kaka. Ei obo ta khwna phai nai phai. Aphuru se ang saimano, kintu baire lama khe ang saimanya. Phungo se saimano baire lama khe bui phone khaimanya no. Nini mungkha hai nokhor tongbai kha bwle. Bibini channel roko. Nwng khe tabuk lukurokni thani tamo koina muchungo? Tamo? Lukurokni thani tei koina muchungo, jekunu ghotona wngkha khe, ghotona jachai khaidi. Buino aino hata tana di. Abo hai selengma singcha manwi rokno yakar nangthung, he? Bono khibiri nangthung. Dolomoddo babe je borok amtwi prochar khainai, swkal kolopjago hwnwi, humo kolopjago hwnwi, borokno chwng dikkar khaina nangnai. Abo somaj swkangni kunu proof kwrwi da phano deso. Proof khaitung borok, buino haino borokno blame khaimani tong kwchang cha kwchang chanai rokno haino ojotha hoirani khaima kwlai diba abo. Tabuk somajo cholinani osubida wng thangkha bwle. Aboni bagwi ektai dorkar, somosto chwng agugwi phai nangnai, sikkani alo teibo khai nangnai, awareness program khai nangnai. Ang koinai, tamo hwnwi tabuk je bigyan tamo hwnwi team je gurimani, bigyan tamo hwnwi? Bigyan, oita science ni bigyan team tabuk je nokoni awareness khaimani. Bongno sanai, borok bo thang koi naithung, o ghotona tamo jachai khaithung, jachai khaiwi phunukthung desno. Ani bektigoto bepar, sara swngcharni bagwino, jehetu chini tribal somajo daini opobad hwnwi ekta birat ekta tabuk sorojontro choli tongo. Obo kebo kebo nuga gwnang kwrwini bepar bo phaibo tabuk. Kebo kebo bai bun soman kwrwi je kisa okhom jaga jomi kwbang, bono bono bitaron khai da nai mano, abo wng mano. Property ni bepar separ bo wng mano. Kintu chwng bektigoto je ghotona wngnai rok bai kunu jogajog kwrwi. O bubachi song, o je bujaknai. Chwng majak modi bini nogo chwng chabi rok kwlango, he, nokni subida tei bai boni kebo thangkhe chabi rok nok rok naina bagwi. Tabuk nok talang tongo, tabuk chwng buino nogo chabi kai phaio. Tabuk ani nogo kheto ani chini ano para gani wansa masa chini kheto rogo mukti rok khai chao. Chwng bono daitwi rwi kai phaio chabi naithung. Bo kun khai bo jat bo chabi se tongo chwng thang naio, nai chini bidok thik da tongo aswk no aswk no. Mukti no kaio, abo hai tei ghotona. Acha, tabuk je bujaknai to a salo no GB rohor kani sanungkha. Abo tini sak rok bahai khobor nai. Ang khobor nai namo khai tabuk bo sa bo ang je tain dino phungo je chomolo thang maliya chwng. Nai khe thwino. Kwrwi bo refer wng thangkha sao ang je caretaker o. Refer borok chang malai liya, ha, ulo thangwi bini bwsla sano phone khe naikha bahai tong, ta mota moti kisa. Hamya phano choli maya ta, GB lam narwgwi hinwi sao. Refer bo ta bo jaga tongo abo ang bo saimaya. Borok hoito nogo to kwrwi ang chwng saimano khwna buini khugo. Ang to nogo bwthai bo Japan para o. Hwnkhe ani ektai tabuk ani asongko jekunu somoi ano akromon khaimano ani jibon tabuk sonchoi wng tongkha. Ang tabuk ani surokha nai. Ang prosason mohol no koinai ani bai protection khainai thung. Ang khana ani Champanagar thana o ang khana ani case khainai, ani GDNT khairinai, ani je pran ni bikhani bagwi, karon society khub tamo soksa. O gothona nungkha je nini bumung khuruinai borok saka norok video phano viral video phano norok nugwi mankha na. Phiyaba o je nini bumung je lanai bini mung nwng saidi man eba bini mung case de khainai. Bini mung ang de viral nukha. Je chini mung ang to viral nugwi tam sanai abo to jotono nukha na. Sabo ang mungwi saka. Abo to kuno oporichoi kwrwi ang to nukung khe sana nangya bwla abo tai. Abo to saino mang sabo saka. Ha? Borok buma bwsa tamo salai saka, ang to chwng jogajog bo kwrwi chwng saibo maya. Abo bongni bepar. Kintu ani bepar khe ani bumung tangwi phaina nang. Abo susto bichar jang jamo nai. Jemon nini bumung lagwi je sanai bini mungwi tabo nwng case khainai. Ang case khainai bolte je sanai je tongnai abo bo bai jukto tongnai borok joto biruddhe chwng khainai de tabo case. Abo bo sajwng ya bole bo to sajwng maya bla bo. Ani je tamo mung joto mung chwng case khainai ta je borok abo bai jukto. Ani je manhani wngmani aboni daiboddo borok sompurno ma chukrinai ano. Abo phirok ma tubuna jaga, tamo nugwi ano khai. Proof marina borok tabo ano. Proof di ta.